ʻIa ora na faʻahou ā tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana ʻāpī, tā te Atua e faʻanaho faʻahou nei ia tātou. Māuruuru i te Atua nō te mea tē faʻaʻite noa mai ra rā te Atua i tōna here faito ʻore i niʻa iho ia tātou. E tumu ia tātou e fārerei faʻahou ai nā roto i te mau rāveʻa tā te Atua i tuʻu mai ia tātou, ʻoia hoʻi te parau nō te haʻapurororaʻa i tāna parau, nā roto ānei i te rātio, ʻaore rā nā niʻa iho i te tahua natirara tā tātou e fānaʻo nei i teie mahana. Nō te faʻaʻite atoʻa atu ra ia tātou e hoa here mā, tātou e faʻaroʻo mai nei, tātou e mātaʻitaʻi mai nei te faʻanahoraʻa, teie tuhaʻa tā tātou e rave nei, te tahi ā haruharuraʻa. Haruharuraʻa teie nā tātou, nō te mahana nei, eʻita ia tātou e nehenehe e niuniu mai, ʻaore rā, pāpaʻi mai i tō tātou manaʻo. ʻOia, mea nehenehe paha ʻoutou e pāpaʻi i tō ʻoutou mau manaʻo, ʻaita rā ia e taʻata paʻi e pāhono atu i te reira. Nō reira, faʻahaʻamanaʻoraʻa noa ia teie tātou, nō teie taime nei, teie faʻanahoraʻa tā tātou e haruharuraʻa ai. Nō reira, ʻia maitaʻi roa tātou i roto i te fārereiraʻa nō tātou i te poʻipoʻi ʻāpī nei, i roto i te aroha o tō tātou Atua, ʻoutou e pārahi nei, i ʻUa Mataʻi nei, i Raro Mataʻi mā, Tuhaʻa Pae, e Tuamotu, tae roa atu i te pae Nuʻuhiva mā, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou i roto i te fārereiraʻa nō tātou nei. ʻOutou i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, fare tāpeʻaraʻa, i niʻa iho i tā ʻoutou vāhi raveraʻa ʻohipa, ʻaore rā, ʻoutou e tere haere ra nā niʻa iho i tō ʻoutou mau pereʻoʻo, e tē faʻaroʻo mai ra tātou i te mau faʻanahoraʻa nei, ʻia maitaʻi atoʻa tātou, e ʻia haʻamaitaʻi atoʻa mai te Atua ia ʻoutou, te vāhi tei reira ʻoutou i te pārahiraʻa. E nō reira, ʻoutou atoʻa e vai ra i te ara, ʻo tē tae atu nei i teie mau haʻapurororaʻa, nā niʻa iho i te tahua natirara, ʻia haʻamaitaʻi atoʻa mai te Atua ia ʻoutou, i roto i te fārereiraʻa nō tātou nei. Nō reira, i teie poʻipoʻi ʻāpī, teie ā ia te taeaʻe Anselme, i rotopū ia tātou, tuahine Ana, tae noa atu i tō tātou tuahine Valencia, ʻoia ia teie e haʻapaʻo mai nei tā tātou pitopito i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. Nō reira, taeaʻe Anselme, ʻia ora na maitaʻi, e māuruuru ā i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hora nei. ʻOia nei, ʻia ora na, ʻia ora na taeaʻe Nevada, māuruuru i fāriʻiraʻa mai. ʻIa ora na pāʻatoʻa tātou i te pū, te rātio nei, tuahine Ana, e tuhaʻa, tae noa atu tō tātou tuahine Valencia, e haʻapaʻo mai ra tā tātou mau mātini. E ʻia maitaʻi atoʻa tātou pāʻatoʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, tō mau hoa here, te vāhi tei reira ʻoutou. I roto ānei i te fare utuuturaʻa maʻi, fare tāpeʻaraʻa, i roto ānei i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, tō ʻoutou mau taupupūraʻa, te vai ra i tupu mai, ʻia tauturu mai, ʻia nānā noa ia tō tātou mata i niʻa iho ia Ietu, tō tātou Faʻaora. Māuruuru. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Anselme, tuahine Ana, ʻia ora na atoʻa, i roto i te fārereiraʻa tō tātou i teie hora nei. ʻIa ora na taeaʻe Nevada. Māuruuru maitaʻi i te fāriʻiraʻa mai i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa nehenehe faʻahou ā tātou e tuatāpapa i te parau ʻāpī, parau faufaʻa mau, nō tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō reira, tē faʻatae atu nei mātou, mātou pū i te reo te tiʻaturiraʻa ia ʻoutou, ʻoutou e mātaʻitaʻi mai ra. E tae noa atu tō tātou tuahine Valencia, tē haʻapaʻo atoʻa tā tātou rātio, ʻia nehenehe te mau ʻohipa atoʻa, ʻia nehenehe ʻoutou ʻia faʻaroʻo mai. Terā te tahi manaʻo nehenehe haʻapāpū ia tātou i teie poʻipoʻi, ʻia maitaʻi ʻoutou i teie mahana. Māuruuru maitaʻi te tuahine Ana, nō te reira mau manaʻo atoʻa tā ʻoe e hōroʻa ra i mua ia tātou pauroa. Nō reira, eʻita tātou e haʻamārirau roa atu ā i roto i te faʻanahoraʻa nā tātou, e hōroʻa au i tō tātou pureraʻa nā tō tātou ia taeaʻe Anselme, e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa, hou tātou e tuatāpapa atu ai i te parau a tō tātou Atua. Māuruuru maitaʻi. ʻIa pure tātou i te Atua. ʻOia mau, tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, hou mātou ʻōpua ai teie nei tuatāpaparaʻa i te tahi tuhaʻa e pāpaʻiraʻa moʻa, e tō mātou hinaʻaro rahi, nā ʻoe e haʻapiʻi mai ia mātou. E mai tā ʻoe e fafau mai, tō mātou Fatu Ietu, ʻua tonohia mai te mana o te Vārua Faʻaaʻo, Vārua Maitaʻi, e arataʻiraʻa, e haʻapiʻi ia mātou i te mau parau atoʻa tā ʻoe Ietu i haʻapiʻi na, e ʻo tā mātou e ʻite nei i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa. Nō reira, tauturu ia mātou tātaʻitahi, tauturu atoʻa mai tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu atoʻa, mau hoa, e peʻe tāmau mai nei teie nei mau tuatāpaparaʻa. Nā ʻoe e haʻamaitaʻi, nā ʻoe e paraparau atoʻa i roto i tō rātou ʻāʻau, rātou e pārahi ra i roto i tō rātou mau ʻutuāfare, te vāhi tei reira rātou. Nō reira, tā mātou teie pure tāparu, i te aroha mai, e faʻatae atu e mātou nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam nō tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa, e faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i tā tātou tumu parau nō teie hepetoma taʻatoʻa tā tātou hiʻo mai, tē nā ʻō ra te upoʻo parau ē, ʻua tae tō ʻoe hāmani maitaʻi i niʻa i te raʻi ra. Terā tā tātou tuatāpaparaʻa i teie hepetoma tā tātou i haere mai, i rātere mai. E tā tātou ʻīrava tāmau, tei roto ia i te Taramo. Taramo 57 i te ʻīrava 9, e te ʻīrava 10, tāʻu e hinaʻaro nei e taiʻo atu i te reira nō tātou, faʻahaʻamanaʻo noa ia tātou. E tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa, e haʻamaitaʻi au iā ʻoe, e Iehova, i roto i te mau taʻata nei. E hīmene au iā ʻoe i roto pū i te mau ʻētene. ʻUa rahi hoʻi tō aroha e tae noa atu i te mau raʻi ra. E tā ʻoe ra parau, parau mau, e tae noa atu i te mau ata o te reva nei. Terā tā tātou tumu parau rahi nō teie hepetoma, tā tātou i rātere mai, e tā tātou ʻīrava tumu, i roto ia i te Taramo 57 ʻīrava 9, e te ʻīrava 10. E i teie mahana, te tuhaʻa hopeʻa ia tā tātou e tuatāpapa, tā tātou e ʻāparau, e tāmata atu ai tātou i te pūʻohu mai, te taʻatoʻaraʻa nō te haʻapiʻiraʻa tā tātou hiʻo mai, i muri aʻe i terā mahana, e terā mahana, e tae roa mai ai i te mahana. Nō reira, tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie poʻipoʻi ʻāpī nei, tē nā ʻō ra paʻi tōna te upoʻo parau, e ʻeiaha te hōʻē maitaʻi āna i hōroʻa mai ra e haʻamoʻehia. E aha te auraʻa o teie parau? Tā tātou ia hiʻo mai i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, teie parau, teie tumu parau tā tātou i taiʻo iho nei, tei roto ia i terā Taramo 103 i te ʻīrava 2. Te upoʻo parau ia i hōroʻahia mai nō tātou, e ʻeiaha te hōʻē maitaʻi āna, ʻoia hoʻi terā maitaʻi nō ʻō mai te Atua ra, e ʻeiaha te reira i ahahia. ʻEiaha te reira i haʻamoʻehia. ʻEiaha paʻi haʻamoʻe noa aʻe te hōʻē mea tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou. Nō reira, tā tātou ia e haʻamāuruuru maitaʻi atoʻa i te Atua, i roto i teie parau nehenehe roa, tāna e hōroʻa mai nei nō tātou, e faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i te taʻata nei ē, ʻeiaha roa tātou e haʻamoʻe i te hōʻē noa aʻe maitaʻi tā te Atua e ʻimi mai nei i roto i tō tātou oraraʻa. E nō reira, te tahi uiraʻa mātāmua roa e te taeaʻe Anselme, i roto i teie pene, i roto i te Taramo 136, mai te ʻīrava 3 e tae mai i ʻīrava 9, haere riʻi marū noa tātou, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, ʻīrava i muri aʻe i te tahi ʻīrava. E te uiraʻa mātāmua ra, Taramo 103. 103. Mai te ʻīrava 3, e haere mai tātou e mua, haere mea marū noa tātou, i roto i te taiʻoraʻa nā tātou. ʻĪrava mātāmua, te ʻīrava 3, e paraparau tātou i te tahi manaʻo i niʻa iho i te reira ʻīrava, haere mai ai te mau ʻīrava i muri mai. Te uiraʻa mātāmua, e aha te mau mea faufaʻa tā te Atua e hōroʻa mai nei nō tātou e te taʻata nei, ʻia au i teie mau ʻīrava tā tātou e nehenehe e taiʻo mai, e te taeaʻe Anselme. E taiʻo roa hoʻi tātou te ʻīrava. E taiʻo mai tātou te ʻīrava. Taramo 103, ʻīrava 1, tē nā ʻō ra, e haʻamaitaʻi iā Iehova, e taʻu vārua, e tō roto iāʻu nei i tōna ra iʻoa moʻa. ʻAe, te manaʻo mātāmua, e haʻamaitaʻi iā Iehova, e taʻu vārua, e ʻeiaha te hōʻē maitaʻi āna i hōroʻa mai ra e haʻamoʻehia. E te ʻīrava 3, ʻoia tei faʻaʻore i tā ʻoe atoʻa ra mau hapa, e ʻo tei faʻaora i tō ʻoe atoʻa ra mau maʻi. E aha te manaʻo i ʻō, taeaʻe Anselme? E mea huru pāpū ia teie faʻaararaʻa, teie piʻiraʻa, teie tāparuraʻa, e Taramo teie nā Tāvita. E te manaʻo rahi, ʻia hiʻo nei paʻi tātou te oraraʻa o Tāvita. ʻAita vau i ʻite e aha rā te fāito matahiti o Tāvita i teie taime nei. Te mea paʻari paha ʻōna, e ʻere paʻi ia te ʻōmuaraʻa o tōna tiʻaraʻa mai ei ariʻi, i tōʻu manaʻo. ʻUa ʻite ʻo Tāvita te mau huru faʻanahoraʻa atoʻa, mau taupupūraʻa i roto i tōna oraraʻa, i te mea ʻo te ariʻi ʻo Taura tei ʻimi atoʻa e ʻaro iāna, e ʻo Tāvita atoʻa tei ʻaro iā Toria, i ʻō nei, e hiʻo nei vau i te manaʻo o Tāvita, e haʻamaitaʻi iā Iehova, e taʻu vārua, e tō roto iāʻu nei i tōna ra iʻoa moʻa. E haʻamanaʻo anaʻe tātou i te taime paʻi e ʻaro ai ʻo Tāvita iā Toria. Tē parau ra paʻi Tāvita hoʻi te mea, tē haere mai ra ʻoe, tē ʻoe, tā ʻoe mauhaʻa pauroa, ʻāreʻa rā vau nei, tē haere atu nei vau nā roto i te iʻoa o Iehova. Te reira, e te reira te mea ʻua manuia paʻi mea, ʻua upoʻotiʻa ʻo Tāvita. Teie nei, te tahi atu ā mau fifi tāna i fārerei, tē ʻaroraʻa nei, ʻaroraʻa mai taura iāna. E tiʻa mau ā iā Tāvita ʻia haʻamaitaʻi iā Iehova. E haʻamaitaʻi iā Iehova, e taʻu vārua, e tō roto iāʻu nei, e tōna iʻoa moʻa. Nō te mea, terā te oraraʻa o Tāvita. Tōna tiʻaturiraʻa, te mau taime atoʻa, tōna oraraʻa, te mau haereʻa, te mau fifi tāna e fārerei, ʻo te Atua tāna fā, nā te Atua e pāruru iāna. E tiʻa mau ā iāna e faʻahiti teie. E te ʻīrava 2, nā ʻō ra, e haʻamaitaʻi iā Iehova e taʻu vārua, e ʻeiaha te hōʻē maitaʻi āna i hōroʻa mai ra e haʻamoʻahia. Mea, i te tiʻaturi nei, te mea, roto paʻi te taime hau, tē pāpaʻi roa na tōna mau manaʻo, pāpaʻi roa na te taramo, haʻamanaʻo na terā faʻanahoraʻa, terā faʻanahoraʻa, te mau taime atoʻa tā te Atua i pāruru iāna. Nā ʻō ra, ʻeiaha e haʻamoʻahia, ʻia haʻamanaʻo tātou. E mea maitaʻi atoʻa nō tātou te mana, ʻia ʻite anaʻe paʻi tātou te tahi mau ʻohipa tē tupu i roto i tō tātou oraraʻa. E ʻua matara mai paʻi tātou mai roto mai te reira fifi. E aha, nā ʻō paha tātou, ʻaita chance e mea ia. ʻAita ānei tātou i ʻite atoʻa ra te taime, te Atua atoʻa tō pihaʻi iho iā ʻoe, tē tauturu ra iā ʻoe, i matara mai ʻoe, ʻaore i manuia mai, i nehenehe ʻoe ʻia fānaʻo te tahi mau maitaʻi. Haʻamanaʻo atoʻa tātou, tō tātou oraraʻa, nā te Atua e hōroʻa mai ra. E te taime ʻia manuia paha tātou i roto i te tahi mau tāpura ʻohipa. ʻEiaha paʻi tātou e manaʻo ē, ʻaita, nō taʻu ʻite, nō taʻu paʻari, nō te haere i te haʻapiʻiraʻa, nō taʻu itoito, nō taʻu pūai, taʻu ʻetaʻeta, haʻamanaʻo atoʻa ra tātou, nā te Atua te reira mau mea maitaʻi e hōroʻa atoʻa mai ra. Tā Tāvita ia e ʻite ra, e ʻo tāna atoʻa ia e faʻaitoito mai ra iā tātou, ʻia rave atoʻa i te reira hiʻoraʻa, te reira faʻanahoraʻa. Te tahi paʻi manaʻo. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, nō teie mau ʻīrava mātāmua o tā tātou i taiʻo nei i roto i te Taramo 103, ā? E ʻoia mau ā, i roto i te ʻīrava 3, ʻoia tei faʻaʻore i tā ʻoe atoʻa ra mau hapa, e ʻo tei faʻaora i tō ʻoe atoʻa ra mau maʻi. Tē ʻite ra tātou e hoa here mai iho nei. Nō te Atua nei, ʻua ineine roa te Atua i te faʻaʻore mai i tā tātou mau hapa atoʻa, tā tātou mau hara i rave. ʻEiaha paʻi tātou e nā ʻō ra, e ʻino rahi paʻi tā tātou i rave. E taparahi taʻata ānei, ʻaore rā e aha atu, e aha atu ā te ʻino tā tātou e rave nei, tē nā ʻō ra tātou i roto i tō tātou feruriraʻa ē, ā, ʻaita paha te Atua e hiʻo faʻahou mai iāʻu, nō te ʻino rahi paʻi tāʻu i rave. ʻUa hiʻo mai nei tātou i teie hepetoma nei, i te parau nō Tāvita, ā? I terā huru hara i ravehia e Tāvita, e nā ʻō hoʻi tātou ē, ā, terā hara rahi tāna i rave, taparahi taʻata paʻi ia. Tuʻu roa paʻi iā Uria e moʻa roa, ʻia pohe ʻoiʻoi paʻi teie tāne, tā terā vahine tāna i rave mai, e ʻere hoʻi nāna te vahine, e ʻere nā Tāvita te vahine. ʻUa rave ra mai Tāvita, i roto paʻi i tōna tiʻaraʻa ei ariʻi, rave mai nei teie vahine tā Uria, Patetepa, ā? E ʻua faʻaturi, ā? Rave, parau ia tātou, taparahi taʻata, faʻaturi pauroa, te hara ia e ravehia e Tāvita. Teie nei, i roto i tō tātou manaʻo ra. ʻAore rā, mai te peu ʻua nā reira atoʻa tātou, i roto i tō tātou oraraʻa, taparahi taʻata. Tē nā ʻō ra paha tātou i roto i tō tātou feruriraʻa ē, ʻaita paha te Atua e hiʻo faʻahou mai iāʻu. ʻEiaha tātou e feruri mai terā. Tō te Atua hinaʻaro ia tātou nei, ʻia tātarahapa tātou i te hape tā tātou e rave. Tē parau atoʻa ra te parau a te Atua ē, ʻuraʻura noa atu ā tā tātou hara. ʻUa ineine te Atua i te tāmā i tā tātou mau hara, e riro mai ai te reira mai te hiona ra te huru, mai te vavai ra te huru, tōna teatea. Tē ʻite ra tātou, terā aroha tō te Atua, ʻite roa ia tātou e nūmera. Nō te here ra o te Atua, ʻua ineine ʻōna i te tāmā i tā tātou mau hara atoʻa. E, mai iā Tāvita, ʻua faʻaʻore mai te Atua i tāna hara. Nō te mea, ʻua ʻite Tāvita ē, ʻua harahia ʻōna i mua i te Atua anaʻe ra, tē nā reira tōna mau manaʻo, ʻua hiʻo mai tātou i te reira i te hepetoma nei. E, ʻua tātarahapa Tāvita i te hara tāna i rave i mua i te Atua. E ʻua ani Tāvita i te Atua. i roto i te aroha mau o te Atua, ʻia nehenehe te Atua ʻia tāmā mai iāna. E ʻua ineine te Atua i te tāmāraʻa ia Tāvita i te reira mau hapa atoʻa tāna i rave. I muri mai, tē nā ʻō ra ē, i roto noa i te ʻīrava ē, tei faʻaora i tō ʻoe atoʻa ra mau maʻi. E maʻi tō tātou, tei niʻa iho tātou i tō tātou ʻōroʻi maʻi, tei te ʻutuāfare, tei roto i te fare maʻi. ʻUa ineine atoʻa te Atua i te faʻaora i tō tātou mau maʻi. E rāveʻa anaʻe tā te Atua. Nō te mea, nā te Atua tātou i hāmani mai. ʻUa ʻite te Atua i te mea e hiaʻaihia atu ra tātou, tā tātou e toe ra, tā tātou e au ʻia rave. Maoti rā, ʻia tātarahapa tātou i tā tātou mau hara i mua i te Atua. Terā paʻi ia te tahi mau manaʻo atoʻa i roto i teie ʻīrava, e tuahine Ana, ʻia haere mai tātou i roto i te ʻīrava 4, e aha tā te ʻīrava 4 e parau mai ra ia tātou? Nehenehe ānei ʻoe e taiʻo mai? Māuruuru maitaʻi. E, te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra, ʻo tei faʻaora iā ʻoe i te pohe, ʻo tei faʻatoro na iā ʻoe i te hāmani maitaʻi e te aroha. E aha te tahi manaʻo i ʻō nei? Noa atu ā paʻi tātou i roto hōʻē tamaʻi, hōʻē tamaʻi rahi ā. E nehenehe ā tātou e pēpē i roto hōʻē tamaʻi. E pohe hoʻi tātou i roto i teie mau mea. Nō te mea, teie tā te Atua e faʻaʻite, noa atu ā, tei piʻi iho roa tātou hōʻē ʻati rahi, ā? Mai te huru, tei roto tātou hōʻē maʻi rahi, e tei piʻi iho roa tātou i te pohe, e aha paʻi tā tātou e rave? Mai te peu ē, e faʻaea noa tātou, e ʻite tātou e rave hōʻē rāveʻa. ʻOia hoʻi, te aʻoraʻa atu ia i te Atua e faʻaora mai. E faʻaora mai paʻi tōʻu ʻati maʻi rahi nei, ʻia ʻore au ʻia pohe. Teie nei tae, ʻoia tā Tāvita e hinaʻaro ra e parau. E te hinaʻaro ra o Tāvita e parau. ʻIa faʻaʻī paʻi, ʻia faʻaʻī atoʻa paʻi ʻoe tā ʻoe hara i mua i te Atua. Mai tā ʻoe e parau ra, ʻuoʻuo ia, ʻuoʻuo noa atu ā paʻi. Hara noa atu ā tātou, e ʻuoʻuo noa, mai te peu e tātarahapa tātou i te Atua. Mai te peu e, mai te peu e ʻite tātou e tātarahapa i mua i te Atua, e ʻite atoʻa te Atua e faʻaora mai tātou. E i roto paʻi i te mau rāveʻa, e au paʻi ʻia faʻaʻāpī faʻahou paʻi tātou i tā tātou, i mua i te rāʻau o te Atua, nō te mea e Atua moʻa teie. E Atua parautiʻa, e Atua tē ʻite mai i tō tātou mau hapehape. E tāna hinaʻaro mai ra, tē hinaʻaro ra te Atua, te mau maitaʻi atoʻa. Nehenehe tātou e rave. Terā tāna hinaʻaro ra, ʻia hoʻi faʻahou paʻi tātou i roto i terā faito, e faʻaʻāpīhia paʻi tō tātou mau, ā? Tō tātou, terā mau hara tā tātou e rave, ʻia faʻaʻāpī faʻahou ia tātou i mua iāna. Terā te hinaʻaro o te Atua. ʻIa ʻore paʻi ʻia haʻamoʻehia i te mau maitaʻi atoʻa tā te Atua i hōroʻa mai ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa. Māuruuru, māuruuru maitaʻi tuahine Ana. Taeaʻe Anselme, tē haere tātou i mua i roto i tā tātou taiʻoraʻa, ʻīrava 5. E te ʻīrava 5. Teie nei rā, tē nā ʻō ra, i roto i te reo Tahiti, ʻo tei faʻaʻī i tō vaha i te maitaʻi, ʻia faʻaʻāpī faʻahouhia ʻoe mai te ʻaeto ra. Teie nei, tē hōroʻahia mai ra paʻi terā hiʻoraʻa nō te ʻaeto. Mai te mea ra, te parau nō te ʻaeto i tōna ʻāpīraʻa, mea ruperupe maitaʻi ʻōna, mea ʻetaʻeta maitaʻi, e haere ʻōna i tōna oraraʻa, e manu faʻahiahia teie. Mai te mea ra tē faʻahiti atoʻahia ra roto i te mau tuatāpaparaʻa. ʻIa tae anaʻe ʻōna te hōʻē faito paʻari, mai te mea ra e haʻamata paʻi tōna mau huruhuru manu. Puehu? E puehu i, ʻaita paʻi terā ʻetaʻeta faʻahou. Mea tē vai ra, e ʻitehia roto terā manu, e nehenehe ʻōna e faʻaʻāpī faʻahou. Mai te mea ra, mea rahi te mau mea i niʻa iho iāna e taui. E nehenehe e tupu faʻahou mai te huru, e faʻaʻāpī faʻahou ia mai. Teie nei, te parau ra, ʻia tae anaʻe terā manu te hōʻē faito paʻari. Matahiti paʻari paʻi ia, e taui paʻi tōna huru, e pūrehu te huru. E nehenehe rā e faʻaʻāpī faʻahou. E tē rave ra paʻi ʻo Tāvita teie hiʻoraʻa. Roto i te ʻīrava 4 tā e hoʻi mai, ʻo tei faʻaora iā ʻoe i te pohe, ʻo tei faʻatoro na iā ʻoe i te hāmani maitaʻi e te aroha. E ʻo tei faʻaʻī i tō vaha i te maitaʻi, ʻia faʻaʻāpī faʻahou iā ʻoe mai te ʻaeto ra. Mai te mea ra, tē ʻite ra ʻo Tāvita, ʻia tae ra mai ʻōna, e oraraʻa roa tō Tāvita. ʻIa tae mai ʻōna tōna paʻariraʻa, tē ʻite ra ʻōna, ʻua paruparu te tino, ʻāreʻa rā te manaʻo te maitaʻi noa ra, e ʻite ra vau i roto i te reira huru, e hōʻē taime ʻua ʻaro mai ʻo ʻApataroma, tāna iho tamaiti, mea ʻaita rā te feruriraʻa o Tāvita i hahi ē, ʻaita paʻi tau ia, ʻaita paʻi manaʻo e taho, e tamaiti nā rā, e taho, te aroha o Tāvita, faʻatae noa hoʻi nei tāna tamaiti. E te parau ra ʻōna te nuʻu faʻehau, haʻapaʻo maitaʻi atu tāna, e ara atu nei tāna tamaiti. ʻĀreʻa rā hoʻi, ʻua pohe roa ʻApataroma. Mea e ʻere rā te reira te hinaʻaro o Tāvita. Nō reira, tāʻu paʻi e hiʻo ra, roto paʻi terā, tuito paʻi tō te ʻaito i tae noa i tōna paʻariraʻa, ʻo Tāvita, i tae noa i tō taime paʻariraʻa, ʻaita ʻōna i paruparu tōna ʻatiraʻa i roto i te Atua. Mea pāpū tōna tiʻaturiraʻa, e nā te Atua e arataʻi iāna. Nō reira, tōʻu ia manaʻo i niʻa iho i te ʻīrava 5, te faʻaʻī te vaha i te maitaʻi, e tae noa atu i te pae hopeʻa o te oraraʻa o Tāvita, ʻaita te ʻino i ō mai, ʻaita te manaʻo tahoʻo, ʻaita te manaʻo feʻiʻi i ō mai roto iāna, nō niʻa iho i te mau ʻati e te fārerei ra. ʻUa faʻaʻāpīhia rā ʻoia, mai te ʻaito roa atu. ʻUa vai pāpū noa, terā tiʻaturiraʻa faʻaroʻo tōna, i roto i tōna Atua. ʻAita i mōrohi. ʻAita i paruparu. Te itoito noa ra hoʻi, e te pāpū maitaʻi ra tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. Māuruuru, e tuahine Ana, haere ā tātou i mua, i roto i tā tātou taiʻoraʻa i te ʻīrava 6. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 6 ē, tē rave ra Iehova i te parau-tiʻa e au, i te feiā atoʻa i hāmani-ʻino-hia. E aha ia te mea tā tātou e nehenehe e tātara, tā tātou e nehenehe e tātara atu, noa atu te mau ʻino atoʻa e tupu mai. ʻAore rā, i roto, noa atu ā paʻi ʻoe, e topa roa paʻi ʻoe i roto hōʻē ʻāpoʻo, ā? E rā atu te hoʻohonuraʻa, e faʻaora hoʻi te Atua iā ʻoe. Terā rā, ʻia vai paʻi terā tiʻaturiraʻa tō ʻoe i te Atua, e aha tā ʻoe e rave i muri mai ʻia topa ʻoe i roto i terā ʻāpoʻo, e pure ʻoe i te Atua, e ʻimi ʻoe i te rāveʻa, ʻia nehenehe paʻi te Atua, ʻia piri roa mai paʻi hoʻi iā ʻoe, nō te faʻaoraraʻa mai iā ʻoe, nō te mea, tē hinaʻaro ra te Atua, tā paʻi parau-tiʻa, ā? Terā parau-tiʻa nā roto mai iā ʻoe, ʻia matara mai nā roto mai iā ʻoe, tāna ia e au. Mai te peu, ʻaita ʻoe e faʻaʻite ra te parau i mua i te Atua, e tē huna ra ʻoe, e te Atua e pāruru iā ʻoe. Tā noa te manaʻo. Māuruuru maitaʻi tuahine Ana. ʻAita i hora paʻi ʻoe i terā parau nō terā taʻata i topa i roto i te ʻāpoʻo, ā? E aha tā tātou tuhaʻa maoti rā i te pure. Haʻamanaʻo atu roa i te tahi ʻāʻamu mea huru maoro rā i teie nei. E ʻāʻamu te reira tē tupu i te ara. Te tahi fenua o te, terā paʻi mai tā tātou i fārerei iho nei, ʻua vai rahi inondation, ā? ʻUa maniʻi te pape i rāpae. Teie nei, ʻua haere roa atoʻa te pape nā atu i te fare, ʻua ʻī roa. ʻAita atu e vāhi tā te taʻata e paʻi rave, maoti rā haere i niʻa i te tāpoʻi o te fare. Paʻi i niʻa i te tāpoʻi o te fare. E tē vai ra te tahi mau manu tautau nā te reva, ā? Hélicoptère, ʻo tei haere mai. Taʻata tiʻaturi teie i te Atua. Pure ʻōna i te Atua, ā? E nehenehe te Atua e haere mai tauturu iāna. E haere mai nei taua manu tautau nā te reva, i niʻa roa paʻi, i niʻa roa mai iāna, e tuʻu mai nei te ʻēʻa, e nehenehe paʻi ʻōna ʻia taʻuma atu nā niʻa i te reira ʻēʻa, nō te haere atu i roto i te reira manureva tautau. Tāna pāhonoraʻa, ʻia, e faʻaora hoʻi te Atua iāna, ā? Faʻaora hoʻi paʻi te Atua iāna. Teie nei te uiraʻa. Terā paʻi manu tautau i haere mai. Mea haere mai e tiʻi iāna. Te mea tē moʻehia nei tātou e tauturu te reira nō ʻō mai te Atua ra. Ā? E hinaʻaro te Atua e tātara mai iā ʻoe, nā roto mai terā fifi. E ʻia ai ʻoe e pure nei, e tīaʻi nei te tauturu a te Atua. ʻEre? Te manaʻo tā hinaʻaro atu ia tātou. Te mea, e moʻe ra ia tātou ē, ʻia tauturu-anaʻe-hia mai tātou, e moʻehia ra ia tātou, terā tauturu e haere mai ra, nō ʻō mai paʻi terā tauturu i te Atua ra. ʻEre? ʻAita te taʻata i taʻuma i niʻa iho i terā manu tautau nā te reva. ʻUa faʻaea noa i niʻa iho i terā tāpoʻi i te fare. E aha te peroʻa mai muri mai? E ʻati ia tō muri mai, i te mea ʻua tono mai te Atua terā manu tautau nā te reva, nō te haere mai e faʻaora iā ʻoe. ʻUa tono mai te Atua i tāna tamaiti i roto i te ao, nō te haere mai e faʻaora iā ʻoe. E ʻaita rā te taʻata e ʻite nei terā tauturu tā te Atua i hōpoi mai, mai te raʻi roa mai, haere mai tauturu iā ʻoe, nā roto i tāna Tamaiti, faʻaorahia tātou. ʻEre? Teie mahana, e rave rahi te mau taʻata e haʻamoʻe nei iā Ietu. ʻAita rātou e ʻite nei ē, terā te tauturu tā te Atua i pūpū mai nō tō te ao tāʻatoʻa nei. ʻIa nehenehe te taʻata ʻia aha, ʻia fāriʻi atu i terā Ietu i roto i tō rātou oraraʻa. ʻIa nehenehe rātou ʻia faʻaorahia. I faʻaora i te aha? E faʻaora i roto i te faʻatītīraʻa te hara. Tē ʻite ra tātou te reira faʻanahoraʻa i teie mahana. ʻEre ānei? Tei roto tātou i te hōʻē ao hara. ʻUa topa tātou i roto i te hara. ʻO vai te haere mai nō te tātara ia tātou mai roto mai terā ʻāpoʻo, tā ʻoe e faʻahiti ra, terā ʻāpoʻo o te hara, maoti rā ʻo Ietu. E parau paʻi tātou ē, mai te hōʻē taʻata ʻia marū ʻōna i raro i te pahī, e tāorahia mai te tahi pōito faʻaora. E te mea e tītauhia atu ra iā ʻoe, ʻia nehenehe ʻoe ʻia rave mai terā pōito faʻaora, nō te faʻaora iā ʻoe. Terā pōito faʻaora, maoti rā ʻo Ietu ia, tā te Atua i hōroʻa mai, nō tō te ao tāʻatoʻa nei, nō tōna here, nō tōna aroha ia tātou nei. Teie mahana, e rave rahi te mau taʻata ʻaita rātou e hinaʻaro tāpeʻa mai terā pōito faʻaora. ʻEre ānei? ʻO Ietu. Tā tātou e hinaʻaro nei, i teie mahana, e te taeaʻe Anselme, faʻaitoito te mau taʻata. ʻAita e vāhi tā tātou e nehenehe e tāpiʻi i roto i teie ao, maoti rā, i niʻa iho i teie Faʻaora tō tātou Ietu, ʻoia anaʻe te nehenehe e faʻaora i tō tātou nei mau hepohepo i roto i tō tātou oraraʻa. Tā te taramo atoʻa ia, tā Tāvita ia e hinaʻaro nei, e faʻahaʻamanaʻo noa mai ia tātou. Tē rave ra Iehova i te parau-tiʻa e te au. I te feiā atoʻa i hāmani-ʻino-hia ra. Terā mau taʻata atoʻa, ʻo tei hāmani-ʻino-hia. Hāmani-ʻino-hia rātou i roto i tō rātou oraraʻa. Tē vai nei te tahi mau pū, e fāriʻi nei te mau vahine i te parahi i tā rātou mau tāne, te mau tamariʻi atoʻa. Tē vai ra te tahi mau pū i te fenua nei, tē fāriʻi nei teie mau tamariʻi ʻo tei hāmani-ʻino-hia. E i ʻō nei, tē haʻapāpū mai nei te taramo ia tātou ē, e aha? ʻEita te Atua e aha? ʻEita te Atua e aha? Tē rave ra Iehova i te parau-tiʻa e te au. I te feiā atoʻa i hāmani-ʻino-hia. Terā mau taʻata i hāmani-ʻino-hia. ʻUa ineine atoʻa te Atua i te tauturu mai i te reira mau taʻata atoʻa, taeaʻe Anselme. E ʻere paʻi terā mau taʻata tei roto noa rātou i te maitaʻi, maitaʻi noa hoʻi ia rātou. E ʻere mai terā. Te aroha o te Atua, i niʻa iho i terā mau feiā taʻata, te ara teitei, e terā taʻata riʻiriʻi roa, terā i raro roa. ʻUa ʻite atoʻa mai te Atua ia rātou. Hāmani-ʻino-hia rātou, haere mai te Atua nō te tauturu ia rātou. E aha te tahi manaʻo nō ʻoe, taeaʻe Anselme? ʻOia, tei roto hoʻi te reira arataʻiraʻa, te reira mau parau atoʻa tei roto i te Pīpīria, roto i te parau nā te Atua, e au ra ia tātou ʻia tuatāpapa, ʻia heheu, ʻia ʻimi i teie mau poroʻi tā te Atua i vaiiho mai. Nō reira, e faufaʻa rahi tē vai ra roto i te Pāpaʻiraʻa Moʻa. E tauturu i tō tātou oraraʻa i te pae tino atoʻa nei, pae materiare, e tē vai atoʻa ra te mau haʻapiʻiraʻa nō tō tātou oraraʻa pae faufaʻa. Te tiʻaʻauraʻa i tā tātou mau taoʻa, tā tātou mau faufaʻa. Te taʻata riʻiriʻi, te taʻata tiʻaraʻa ravaʻi paha, e te teitei roa atu, e au te mau taʻata tātaʻitahi atoʻa ʻia peʻe i te faʻanahoraʻa tā te Atua e hōroʻa mai. Nō te mea, te mea manaʻo noa paha tātou, te maitaʻi ra, e tē vai ra te taupupūraʻa i roto i te ora. Tē vai ra te pae tei roto i te oraraʻa haʻehaʻa roa. E tē au ra te tauturu nō rātou, nāhea rā te tiʻaʻauraʻa. Nō reira, te parau o te oraraʻa o te taʻata nei, te pae tino, te pae mōrare, e te pae vārua, ʻua tūʻati pauroa, tē vai ra te mau faʻaararaʻa, te mau haʻapiʻiraʻa, te mau faʻaitoitoraʻa, e ʻitehia i roto i te parau nā te Atua. Nō reira, māuruuru nō te pāpaʻi taramo tā tātou e hiʻo nei, tē faʻahaʻamanaʻo faʻahou ra ia tātou i te mau ʻohipa paha tā tātou i haʻamoʻe, ʻaita paha tātou e hiroʻa faʻahou ra, tā te tuatāpaparaʻa e te haʻapiʻiraʻa tāpati i teie tuhaʻa nei, e faʻahaʻamanaʻo ra tātou nā roto mai i te mau pāpaʻi taramo. Hoʻi maha mai au ia ʻoe, taeaʻe Anselme, taiʻo tātou i te ʻīrava 7, e haere roa mai i te ʻīrava 8, ā? E aha te tahi mau manaʻo e faʻahitihia ra i ʻō nei? Māuruuru maitaʻi. I roto i te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra, ʻua faʻaʻite ʻoia i tāna haʻapaʻoraʻa ia Mōte, e tāna ʻohipa i te tamariʻi a ʻĪteraʻera. E aroha, e te hāmani maitaʻi tō Iehova, e ʻore e riri vave, te rahi ra tōna aroha. Roto i terā ʻīrava 7, tē nā ʻō ra, ʻo Tāvita terā e parau ra, ʻua faʻaʻite ʻoia i tāna haʻapaʻoraʻa iā Mōte, e tāna ʻohipa i te tamariʻi a ʻĪteraʻera. Teie nei, ʻia hiʻo rahi tātou, e aha paʻi te mau haʻapiʻiraʻa tā Mōte i hōroʻa mai, e tā Mōte i vaiiho mai, tuʻuhia mai i roto i te tamariʻi a ʻĪteraʻera. ʻIa hoʻi nei mai tātou i roto i te Marati. Marati te pene 4, e te ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra paʻi terā ʻīrava e mau poroʻi hopeʻa teie, te Faufaʻa Tahito, nō te hōroʻa mai i roto i te Faufaʻa ʻĀpī. Marati pene 4, ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra, haʻamanaʻo ʻoutou i te ture a tāʻu tāvini ra a Mōte, tāʻu i faʻaue iāna i Horepa ra, nā ʻĪteraʻera atoʻa, e te mau haʻapaʻoraʻa, e te parau i faʻaauhia ra. Teie nei, mea rahi te mau ʻohipa tā Mōte i rave, e mea rahi te mau hiʻoraʻa, te mau temeio, te mau faʻanahoraʻa rahi tā tātou e hiʻo mai na, te miti ʻuteʻute, ʻua vehihia ʻo Ioritana, ʻua tāpeʻahia te pape i te tahi vāhi, e rahi atu ā 40 matahiti i roto i Medebara. Teie nei, e aha paʻi te vāhi faufaʻa atoʻa tā Mōte i hōroʻa mai. Nā ʻō ra, haʻamanaʻo ʻoutou i te ture a tāʻu tāvini ra a Mōte, tāʻu i faʻaue iāna i Horepa ra, nā ʻĪteraʻera tāʻatoʻa. Teie nei, roto i te Taramo, te hiʻo, te manaʻo ra, te poroʻi atoʻa mai ra, hōʻē ā poroʻi. Nō tātou atoʻa. Nō te mea, ʻaita tātou faʻaea nei i te temeio. E aha rā te haʻapiʻiraʻa, e aha te arataʻiraʻa, te ʻēʻa, te rēni, tā Mōte i hōroʻa mai i roto i te tamariʻi ʻĪteraʻera. ʻAita atu hōʻē rēni faufaʻa rahi roa, te ture, te ture tā te Atua i hōroʻa mai. E arataʻiraʻa iā Mōte, roto i te oraraʻa mōrare nō te tamariʻi ʻĪteraʻera, e parau mau, parau mau roa, ʻua turituri te tamariʻi ʻĪteraʻera, e ʻua pāpaʻi atoʻa te Atua. Te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera tē ʻore i faʻaroʻo. Mea ʻāreʻa rā te mau pāpū e tae roa i te hopeʻa. Mea iā Iosua rāua Tarepa, ʻua tae rāua i Tanaana, e ʻo rāua tē arataʻi iā ʻĪteraʻera. Nō reira, i roto i te ʻīrava 7 nei, tē ʻite ra vau, e ʻua faʻaʻite, tē ʻite ra paʻi, e terā tau, tē ʻite ra ʻo Tāvita atoʻa. Tē faʻahoʻi faʻahou mai ra Tāvita, te parau nō Mōte, mau, te ture a Mōte, te mau arataʻiraʻa pauroa, mau faʻanahoraʻa, tā te Atua i hōroʻa mai i roto iā Mōte, ʻo tā rātou atoʻa ia i peʻe ra, e manaʻo te reira te tiʻaturiraʻa o Tāvita i te haʻamauraʻahia. I roto terā mau parau pāpaʻihia ra. Tā Mōte i vaiiho mai, tā terā mau perofeta, mau pātereāhia i vaiiho mai, e arataʻi atoʻa ra iā Tāvita. Teie nei, nā hea paʻi Tāvita e ʻite ai e aha rā te huru o te Atua, maori rā nā roto i te parau i pāpaʻihia ra. Nō te parau i pāpaʻihia ra e riro ai te ʻite. Nō reira, nō tātou atoʻa teie mahana nei, ʻia riro atoʻa te parau nā te Atua e arataʻi nō tātou. Māuruuru maitaʻi, Anselme, ʻia taiʻo aʻe tātou i teie ʻīrava 8. E aroha, e hāmani maitaʻi. Hāmani maitaʻi tō Iehova, e ʻore e riri vave, ā? E riri vave, tē rahi ra tōna aroha. E faʻaʻite noa mai ra Tāvita, nei te parau o te Atua tā tātou e haʻamori nei, ā? Maoti rā, hoʻi te Atua i te aroha, tōna aroha. ʻAita tātou e nehenehe e faito, e ʻite roa ai tātou i te faito, mai te teiteiraʻa o te mau raʻi, haere roa atu i te hōhonuraʻa o te moana, te ʻānoraʻa o te fenua, e ʻite roa ai tātou i te faito, i te aroha o te Atua, e teie ia tā Tāvita atoʻa i roto i te Taramo e faʻateniteni noa nei i te Atua, ā? E aroha rahi tō te Atua, e hāmani maitaʻi rahi tō te Atua tō tātou. Nā hea paʻi ia tātou e ʻore ai te haʻamaitaʻi noa i te Atua, ā, te tuahine Ana? Nō te mea, te hāmani maitaʻi a te Atua. I roto i tāna faʻanahoraʻa, ʻite noa ai ia tātou ʻia taiʻo, ē? Mai te haʻamataraʻa mai ki teie nei te haere roa mai i te hopeʻaraʻa o te ʻApotarupo, ʻaita terā maitaʻi tō te Atua e tauiraʻa, nō te mea ʻaita tōna huru e tauiraʻa. Ā, teie mahana, ananahi, e a muri noa atu. Nō te mea ʻaita tō te Atua e faʻaruʻe, e ʻere te Atua, te hōʻē Atua e riri vave noa. Ā? E taime iho ā tā te Atua e faʻataʻa, mai tā tātou taeaʻe parau ra, e pāpaʻi mai iho ā ʻōna ia tātou, e hoʻi faʻahou paʻi nei terā faito maitaʻi, tei hōroʻahia ia Mōte. ʻO tā Mōte i faʻanaho maitaʻi i roto i tāna tāpura ʻohipa, te arataʻi maitaʻi ra ʻōna i teie nūnaʻa. Te reira te hinaʻaro o te Atua. Terā aroha, haere noa mai terā aroha tō te Atua, te mau haʻamaitaʻiraʻa. E haere noa mai. Tātou paʻi teie mahana. Mai te peu paʻi tē fānaʻo ra tātou teie mau haʻamaitaʻi. E haʻamoʻe mai ia tātou te huru maitaʻi o te Atua e niʻiniʻi mai ra ia tātou. Manaʻo nā vau ʻaita paha. E rā ānei tā Nevada. ʻOia, māuruuru maitaʻi, te tuahine Ana, ʻaita. ʻIa taiʻo mai tātou i te ʻīrava 10, Sam, ʻaita ānei ʻoia i tāhoʻo mai ia tātou, e ʻia faito i tā tātou mau hara, ʻaore hoʻi i faʻautuʻa mai ia tātou, e ʻia faito i tō tātou mau ʻino. Mea rahi terā. ʻOia mau, ʻaita paʻi terā hoa haʻapaeraʻa ra. I reira paʻi pāpaʻi mai ai. ʻĀreʻa tātou te mea i tātou, tā tātou mau tamariʻi, e hōʻē turituri, ʻaita i roaʻa ia tātou e faʻaroʻo mai. ʻIa tū. Tē ʻitehia nei, te mea ʻia tū paʻi nei, ʻua tāhiti roa paʻi. ʻAita paʻi tano te faito. ʻĀreʻa rā te Atua, terā rā, ʻia rā e haʻamoʻe mau hoa here, e pāpaʻi te Atua. ʻAita rā i te faito mai tā tātou te taʻata nei, te tahi hiʻoraʻa nō tātou, te mahana tē tupu nei te mau tamaʻi i roto i teie nei ao. ʻAita e parau e mea iti te fifi, teie faʻahoʻi nei rā, e tāhiti roa ia, e rahi roa, mea hepohepo. E tē parau mai ra Tāvita ē, ʻaita te Atua i te reira faito. ʻIa ʻite rā tātou, parau paʻi nō te haʻavāraʻa. E tae mai rā terā taime, mai te mea, ʻua tae nei terā ʻōtiʻa tā te Atua e faʻataʻa, ʻaita hoʻi e tātarahapa, e faʻaotiraʻa tā te Atua e rave. Mai teie taime rā tātou haere noa ai, ora noa i terā mahana, terā mahana, ʻaita tātou e pāpaʻihia nei ʻia au te fifi, te ʻino tā tātou e rave nei. Tē hōroʻa mai nei ā te Atua te hōʻē taime, ʻia nehenehe e tātarahapa. Mai terā haʻapiʻiraʻa i roto i te parau nō Taramo 51, ʻia hara e paʻi ʻo Tāvita, te hara faʻaturi, te hara taparahi taʻata. Te ʻoiʻoiraʻa ʻōna ka tātarahapa ra, faʻaea te Atua, marū paʻi te Atua. ʻAhiri paha ʻaita i tātarahapa, ʻaita tātou i ʻite. Mea, ʻia ʻore rā te fifi, te hapa, ʻia fāriʻihia, ʻia faʻaʻitehia mai te Atua, ʻia tae tōna mahana faʻautuʻaraʻa, e faʻautuʻa te Atua, ʻia au te hara, e te ʻino tā ʻoe i rave. ʻĀreʻa rā nō tātou te mahana e, e taime ā tō tātou. E nehenehe e tātarahapa. E terā taime hōroʻahia nō tātou, ʻoia, ʻia tātarahapa, hou te pohe ʻa tae mai. I muri mai i te pohe ra, ʻaita i te mea te huru, nā te Atua te reira faʻautuʻaraʻa. E te reira taime, ʻaita hōʻē taʻata nehenehe e pātoʻi i te Atua e mea, ʻua rahi roa tā ʻoe faʻautuʻaraʻa. Nō te mea, ʻua tae i te ʻōtiʻa i faʻataʻahia. Nō reira, nā te Atua paʻi e tauturu ia tātou, ʻia ʻimi, ʻia hiroʻa i te mau faʻaararaʻa tā te Taramo e faʻaara mai ia tātou. ʻOia. ʻĀreʻa tātou i mua tē nā ʻō ra, i roto i te ʻīrava 11, mai te teiteiraʻa o te mau raʻi i niʻa i te fenua nei, mai te reira te rahi o tōna aroha i te feiā i mataʻu iāna ra. Haere roa tātou i roto i te ʻīrava 12, mai te hitiʻa o te rā, e tae i te toʻoʻa o te rā ra. ʻO tāna ia faʻataʻa-ʻē-raʻa i tā tātou mau hara ia tātou nei. E aha tā teie mau ʻīrava hinaʻaro e parau mai tātou i tō ʻene ʻana? E au paʻi e, i roto paʻi i teie mau ʻīrava e taiʻohia ana, te teiteiraʻa o te raʻi, te fenua. Nā hea ʻo parau, te reva, te mahana, te hātu, te reira tōna huru. Terā te huru o te Atua tōna aroha, ā? I roto i te feiā i mataʻu atu iāna. Teie nei, e ui au terā parau e te mataʻuraʻa. ʻEiaha paha nō te riʻariʻaraʻa i te Atua. E ʻere paha te reira. ʻAita, nō te auraroraʻa. I roto paha i te auraroraʻa ʻoe i te parau a te Atua, e. Teie paha ia mataʻu e parauhia nei. E auraroraʻa ʻoe i te parau a te Atua, te reira tā te Atua hinaʻaro. Te teitei noa atu te raʻi, te fenua. Terā tāna hinaʻaro ra i niʻa i tōna pupu taʻata. Haere ʻino mai tātou i raro, mai te hitiraʻa mai o te mahana e tae roa atu te toʻoʻa o te rā, ʻo tāna ia e faʻataʻa-ʻē ra i tā tātou mau hara, ia tātou nei. I roto paʻi terā paʻi te hitiʻa o te rā, mea nā reira ʻōna e faʻataʻa i tā tātou mau hara. ʻAita tātou i ʻite i te huru o te Atua. ʻŌna anaʻe te ʻite, te ʻohipa tāna e rave ra. Nō tātou te feiā hara nei. ʻAita atu, tātarahapa. Māuruuru maitaʻi tuahine Ana, taeaʻe Anselme, te manaʻo ʻoe ra. Tō manaʻo i nā ʻīrava e piti nei, mai te mea tē hōroʻahia mai ra ia tātou te hōʻē ʻōtiʻa. Te hōʻē fāito ē. E roto i te ʻīrava 11, mai te teiteiraʻa o te mau raʻi i te fenua nei. ʻAhani, nehenehe paʻi tātou haere fāito paʻi i te teiteiraʻa o te raʻi, ā. Teie nei, ʻua haere nā mau pahi reva, ʻaita i tāpae i te hopeʻa. E te roaʻa. Te roaʻa noa e tā rātou i ʻatu, te piriu mea terā noa. E tē nā ʻō ra te ʻīrava, mai te teiteiraʻa o te mau raʻi i te fenua, mai te reira te rahi o tōna aroha i te feiā mataʻu iāna ra. Te feiā i mataʻu iāna ra. Teie nei, mai te peu e fāito tātou i te teiteiraʻa o te raʻi, mai te aha rā te huru tōna teiteiraʻa. I te tahi. E tuatāpapa, e terā hōhonuraʻa. Te feiā e mataʻu iāna ra. Mai te feiā rā, ʻaita i tāuʻa iāna. Mea pāpū maitaʻi tō hoʻi. E teie parau, teie fāito, te aroha o te Atua, nō te feiā, e au tātou ʻia pāpū maitaʻi, nō te feiā i mataʻu. ʻEiaha e riʻariʻa atu iāna, ʻeiaha e riʻariʻa te faʻautuʻaraʻa e tae mai. Te feiā rā e hinaʻaro, e auraro, e haʻamori, e tāhopu i mua i te Atua mana hope, iā Iehova. I roto i te ʻīrava 12, tē nā ʻō ra, mai te hitiʻa o te rā, e tae i te toʻoʻa o te rā, ʻo tōna ia faʻataʻeraʻa i tā tātou mau hara iā tātou nei. Teie nei, te tahi atoʻa ʻōtiʻa e hōroʻahia mai ra nō tātou. ʻAhani paʻi e fāito paʻi mai te hitiʻa o te rā, te hitiraʻa mahana, e tae i te toʻoʻa o te rā, e teatea rā paʻi, ʻia faʻataʻa ʻē te Atua i tā tātou hara. E haere nā fāito. E i ʻō nei ā, nō te feiā e mataʻu iāna ra. Nō reira, te reira te vāhi atoʻa tā tātou e hiroʻa maitaʻi paʻi. E au tātou ʻia mataʻu i te Atua, ʻia haʻamori i te Atua. E mai terā poroʻi i roto i te ʻApotarupo pene 14, ʻīrava 6, ʻīrava 7, e faʻahanahana atu iāna, te Atua tē hāmani i te hora faʻautuʻaraʻa nāna. ʻUa tae hoʻi te hora faʻautuʻaraʻa nāna. Te reira faʻautuʻaraʻa hoʻi te reira nāna. Nō reira, i teie, te poroʻi i te reira te parau nā te Atua, te taime tē ora nei ā tātou, tē fānaʻo ra tātou, nō te parau nō te tātarahapa, nō te fāriʻiraʻa, nō te haʻamoriraʻa i te Atua, te taime ia tē ora ra tātou. E terā ia te ʻōtiʻa, e mai tā ʻoe e faʻahiti ra, ʻāruʻe, te mau fifi e nehenehe e ravehia, e manaʻo tātou ē ʻua faʻaruʻe te Atua ia tātou. ʻIa tātarahapa anaʻe, nā te Atua e faʻaʻore. Teie nei, e roto i te taʻata nei, e parau nō tō Iehova, e parau nei paʻi, ʻia fifi vau, ʻia fifi vau i te Nevada. E haʻamau tātarahapa. Ok, ok, tātarahapa. Mea, tā te taʻata tātarahapa ra, tei roto noa i terā fāito. Tei mua noa, mea tā te Atua nā ʻō ra e faʻataʻa ʻē roa na terā hara tā ʻoe. Terā paʻi ia te ʻōtiʻa, e terā te hōhonuraʻa. E faʻahoʻi atoʻa mai te reira ia tātou, terā ʻīrava roto i te Roma, pene 8, e ʻite mai tātou te reira, i te haru o te ʻīrava hopeʻa, nā ʻō ra, e ʻore te teitei, e ʻore hoʻi te haʻehaʻa, e ʻore hoʻi atoʻa te mau mea e hāmanihia nei, e tiʻa ʻia faʻataʻa ʻē ia tātou i te aroha o te Atua, i roto i tō tātou Fatu ia Ietu Metia. I roto i tō tātou Fatu ia Ietu Metia. Terā te tāpaʻo, e ʻore e tiʻa i te taʻata nei haʻamoʻe. Tei roto paʻi tō tātou ora ia Ietu Metia. I faʻatataurohia. Tei tuʻuhia i roto i te menema, ʻo tei tiʻa mai e te riro ra ei ārai nō tātou, ei tahuʻa rahi i roto i te tene i te reira. ʻAita, ʻia moʻe-anaʻe-hia ia tātou te reira vāhi, ʻaita, e rave māmā noa hia te parau nō te faʻaroʻo. E ora i haʻapāpūhia, tei roto anaʻe ia Ietu. ʻOia, e manaʻo, māuruuru. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Sam, i te reira mau manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai ra. Tauturu ra hoʻi tātou, tātou e faʻaroʻo mai ra, tātou e mātaʻitaʻi mai ra i te faʻanahoraʻa, teie mau parau atoʻa tā te taramo e faʻahiti mai ra i mua ia tātou, e faʻaʻite mai ra te parau nō te aroha o te Atua mai te teiteiraʻa o te mau raʻi e tae roa mai i te fenua nei, mai terā hoʻi tā te taeaʻe Sam faʻahiti ihora ē. ʻAore roa e taʻata e nehenehe e faito i te reira huru, terā paʻi ātearaʻa, tō tātou fenua e tae atu i te vāhi te reira te Atua, ʻaita e roaʻa ia tātou e faito, ʻaita hoʻi te feiā e vānaʻo i hāmani tā rātou mea, pahi reva nō te faʻahaere atu e, i ʻō aʻe noa mai, i niʻa mai te ʻāvae. Te reira noa ia te vāhi i roaʻahia atu e rātou, nō te haere faʻahou atu ra i niʻa atu ā, ʻaita e roaʻahia e, tē ʻite ra paʻi ia tātou i ʻō nei, i te parau nō te aroha o te Atua, ʻaita e roaʻa ia tātou i te faito, te parau noa ra tātou ē, ʻaita e roaʻa ia tātou i te faito. Tō tātou aroha, tei ʻō nei noa i mua noa i tō tātou utu, ʻaita e ātea roa atu. Terā te huru o te taʻata nei, ʻia aroha anaʻe ʻōna, mea tāʻotiʻa riʻi paʻi. ʻĀreʻa te aroha o te Atua, terā ia tāna ʻōtiʻa e hōroʻa mai ra i mua ia tātou, ʻaita e roaʻa ia tātou i te faito. E te ʻīrava i muri mai, te faʻahiti ra te parau nō te faʻaʻoreraʻa mai te Atua i tā tātou hara, mai te ʻāʻanoraʻa o te fenua nei, mai te hitiʻa o te rā, tae roa atu i te toʻoʻa o te rā. ʻite atoʻa e roaʻa ia tātou i te faito. ʻIa tāmā anaʻe te Atua i tā tātou hara, moʻe-roa-hia e te Atua terā hara tā tātou i rave iho ra. ʻIa nehenehe rā tātou ʻia tātarahapa, ʻia fāʻi i te reira hara tā tātou i mua i te Atua, e tē faʻaʻite mai ra teie faito ia tātou ē, mai terā hitiraʻa o te rā, e tae roa atu i te toʻa o te rā, terā ia tā te Atua, ʻia tāmā anaʻe te Atua i tā tātou hara. ʻIte atoʻa hoʻi e roaʻa ia tātou i te faito. Nō te faʻaʻite noa mai ra ia tātou ē, ʻua ineine noa te Atua i te tāmā roa mai i tā tātou mau hara atoʻa, ʻaita te Atua e manaʻo faʻahou mai i te reira hara tā tātou e rave. Nō reira, e manaʻo faʻaitoitoraʻa ia tātou. Tātou hoʻi ra e nā ʻō noa ra ē, ʻaita te Atua e faʻaʻore mai i terā hara, hara rahi roa paʻi terā tā tātou i rave. ʻUa faʻaʻore te Atua i te hara a te taʻata, taparahi taʻata. ʻIno noa atu ā te hara a te reira taʻata. ʻIa tātarahapa. ʻIa tātarahapa tātou, ʻua ineine roa te Atua i te tāmā mai i te reira hara tā tātou. Nō te mea, ʻua ʻite tātou ē, e hara tā tātou i rave iho ra i mua i te Atua. E ani hoʻi ia tātou i tō tātou Fatu, ʻoia hoʻi te Atua, i hāmani mai ia tātou, nō te tāmāraʻa mai, e taʻu Metua ē, ʻua harahia vau i mua iā ʻoe, i mua i te ʻoe ra, mai iā Tāvita, tātarahapa i tā tātou hara. Tāmā roa mai te Atua i tā tātou mau hara atoʻa, ʻia ʻite mai paʻi ia tātou i te parau nō te here, te aroha o te Atua ia tātou nei. Haere tātou i roto i te ʻīrava 13, ā? Mai te aroha o te Metua i tāna ra mau tamariʻi, ʻo tō Iehova ia aroha i te feiā i mataʻu iāna ra. Tei roto i ʻōrua. Mau metua tamariʻi anaʻe tātou. ʻUa ʻite tātou nāhea tātou i te faito, ā? I te mea tā tātou hinaʻaro ra e faito atu i niʻa iho i tā tātou mau tamariʻi. E aha te tahi manaʻo nō ʻoe, ʻo Sam, ʻo rā te tuahine Ana? ʻĪrava 13, ē? Mai te aroha o te Metua i tāna ra mau tamariʻi, ʻo Iehova ia aroha i te feiā i mataʻu iāna. E nehenehe e ravehia te tahi faito. Te aroha o te Metua i niʻa i te tamariʻi, tē ʻite nei tātou i roto i tō tātou ao, ʻua rau te huru. Tē vai ra te Metua ʻia here nei tā rātou mau tamariʻi. Here faito ʻore ia, nehenehe ia te tamariʻi e rave i tōna mau hinaʻaro, e tae noa atu mau mea tiʻa ʻore atoʻa, e fāriʻi noa atoʻa hia. Te huru paʻi o te taʻata, e te tahi mea ʻia haʻavī na, mea haʻavī i te tahi ʻetaʻetaraʻa e te ruru i te tamariʻi e faʻaruru. ʻĀreʻa rā te Atua, e hōroʻa mai roa te faʻahōhoʻaraʻa. Te Metua ʻo tē here i tāna tamariʻi, e rave hoʻi te Metua te mea maitaʻi aʻe. E tāmata hoʻi ʻōna i te hōroʻa mea maitaʻi aʻe. E te Atua rā tē hau atu i te ʻite ia tātou. Nō te aha, roto i te ʻīrava 14, tē nā ʻō ra, ʻua ʻite hoʻi ʻoia i tō tātou huru, tē manaʻo ra ʻoia ē, e repo tātou nei. ʻUa ʻite maitaʻi te Atua, te taupupū nei tō tātou metua, e tātou mau metua i te fenua nei, e taupupū te tahi taime tō tātou here i te mau tamariʻi. Mea, e hōpoi nei rā tātou te mea maitaʻi aʻe nō tā tātou mau tamariʻi, hau atu ā ia te Atua, te ʻiteraʻa mai, te aroharaʻa mai ia tātou te taʻata nei, nō te mea ʻua ʻite maitaʻi ʻōna, e repo noa tātou. E ʻere tātou te fānaʻoraʻa taʻa ʻē, nāna i poiete, nāna i hāmani. ʻUa ʻite ʻōna i tō tātou paruparu, ʻua ʻite ʻōna tō tātou mau hepohepo. Nō reira, tōna aroha e vai tāmau, e haʻapaʻo mai hoʻi ʻōna ia tātou. Te tahi mea manaʻo tōʻu, i terā nā ʻīrava. Māuruuru maitaʻi, ʻīrava 13 tā ʻoe i taiʻo mai ra. E 14. E 14. Haere rā tātou i mua, haere roa tātou i niʻa iho i te 18, faʻaea atu e tā tātou taiʻo atu nō tātou, ā? ʻO te taʻata nei, e au tōna puʻe mahana i te ʻaihere nei. Mai te tiare i roto i te ʻaru ra, tōna ruperuperaʻa. ʻĪrava 16, ʻua farara anaʻe te mataʻi nā niʻa iho ra, ʻua mou ia. E tōna vāhi i tupu ai ra, e ʻore e ʻite faʻahou iāna. ʻĪrava 17, ʻāreʻa te aroha o Iehova mai tahito mai iā ia, e a muri noa atu i te feiā i mataʻu iāna ra. E tāna ra parautiʻa i te tamariʻi a tā rātou ra mau tamariʻi. ʻĪrava 18, i te feiā i haʻapaʻo i tāna faufaʻa, e tei haʻapaʻo i tāna ra parau e rave ra. Terā, I ʻō nei, mai te mea ra teie taramo, teie faʻahitiraʻa tā Tāvita, te taʻata nei, te oraraʻa o te taʻata nei, mai te here ra ia te huru, ā? E te purepure paʻi ʻōna, mai te hōʻē tiare, ʻuʻa mai ʻōna i te poʻipoʻi, e muri iho, ʻia tae te pae auahi, ʻo taʻa hoʻi ia tātou, e ʻōriorio te reira tiare, e ʻo te marua ʻōna i raro. Te huru ia o te taʻata nei, ʻia ora te taʻata i roto i tōna oraraʻa, mai terā atoʻa hoʻi ia mahana ʻia hiti nei ʻōna, ʻia tae te hōʻē mahana, e topa ʻōna. Tātou atoʻa te taʻata nei, fānauhia mai tātou ei tamariʻi, e ʻia tae te hōʻē mahana, i roto paʻi i tō tātou mau matahiti paʻari, ruhiruhiaraʻa, mai terā atoʻa ia tiare ʻōriorio ʻōna e oti, e topa ʻōna i niʻa i te repo o te fenua. Te manaʻo ia tā Tāvita paʻi e hinaʻaro ra e parau mai i ʻō nei ia, tātou te taʻata nei, ʻeita tātou e ora noa e a muri noa atu. E tae hoʻi atu hōʻē mahana e faʻaruʻe mai tātou i te ao. Mai terā ia manaʻo tā tātou e hiʻo mai nei ia rāua nei, tā te taeaʻe Sam i taiʻo mai ā, e repo tātou, tātou Romana atoʻa e faʻahiti ra, e repo tātou, e hoʻi faʻahou tātou i roto i te repo. Terā atoʻa ia manaʻo, mai terā atoʻa manaʻo tā te taeaʻe Sam parau ra, e riro paha, i roto i te taime i pāpaʻi ai e Tāvita i teie parau nei, tei roto ʻōna i terā matahiti paʻari tōna. Terā ia tāna e parau ra ē, ʻeiaha paʻi e haʻamoʻehia i terā mau haʻamaitaʻi tā te Atua e hōroʻa mai ra, ʻeiaha te hōʻē noa aʻe mea ʻia moʻehia. Tā Tāvita atoʻa e hinaʻaro ra e haʻamanaʻo, faʻahaʻamanaʻo atoʻa ia tātou, ʻeiaha atoʻa ʻia moʻehia e tātou ē, ʻeita tātou e vaivai noa mai i niʻa iho i teie fenua, teie paraneta, e tae te hōʻē mahana, faʻaruʻe mai hoʻi tātou i te ao. Terā rā, te mea atoʻa tā Tāvita e hinaʻaro ra e parau ia tātou, maoti rā, ʻia nehenehe tātou ʻia haʻamaitaʻi noa i te Atua, haʻamaitaʻi noa i te Atua. Nō te mea, pauroa te mau maitaʻi atoʻa, nō ʻō mai ia te Atua ra. Pauroa te mau mea atoʻa tā tātou e fāriʻi nei. E tē faʻaʻite atoʻa mai ra Tāvita ia tātou ē, te aroha o te Atua, mai terā ia tōna faito. Faʻaʻore mai te Atua i tā tātou hara, terā mau taʻata i mataʻu i te Atua, terā mau taʻata i mataʻu i te Atua, faʻaʻore anaʻe mai te Atua, mārō tā tātou mau hara atoʻa. Nō reira, te mau haʻapiʻiraʻa paʻi teie tā Tāvita e hinaʻaro ra e hōroʻa mai ia tātou i teie poʻipoʻi nei. Taeaʻe Sam, tē vai ra te tahi manaʻo nō ʻoe i ʻō nei, i roto i te parau nei, hou tātou e faʻahope roa atu ai i te taramo. ʻOia, e te tahi manaʻo poto noa ia. Te faʻahōhoʻaraʻa paʻi tā Tāvita e rave mai ra. Tē rave mai ra nā roto i te nātura. ʻO te taʻata nei e au tōna puʻe mahana i te ʻaihere nei. Mai te tiare i roto i te ʻaru ra, tōna ruperupe. E ruperupe te nātura nō te mea atoʻa, e tupu anaʻe mai, e faʻaauhia paʻi tō tātou huru te taʻata nei. Teie nei, nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua riro atoʻa te nātura ei puta tā te Atua nō te haʻapiʻiraʻa mai ia tātou. Te tahi mau taime i roto i te mau pāpaʻi māteri, tē faʻahōhoʻahia ra, tē anihia ra tātou, haere anaʻe hiʻo i te rō. E mau mea ia te reira tei roto i te nātura. Nō reira, nō tō tātou tō oraraʻa teie nei, tuatāpapa noa atoʻa atu ā tātou i te parau nā te Atua, parau pāpaʻi teie. Mea nei, e faʻahoʻi ra te parau pāpaʻi ia tātou i roto i te ʻohipa e tupu ra i roto i te nātura. E nō reira, tē faʻahiti ra tātou, tē faʻaʻite ra hoʻi i te mea, tō tātou paʻi mau tupuna. Tē ʻite paʻi rātou te taiʻo te parau i roto i te mau fetiʻa, i roto i te ʻāvaʻe, nō te taime parau tanuraʻa māʻa, nō te mau taime tautairaʻa, e nō te hiʻoraʻa te ʻaveiʻa, nō tō rātou tereraʻa. Nō reira, tāʻu manaʻo i te mea nei, tāʻu poroʻi, mai te peu tē faʻaauhia ra tātou i te ʻaihere. ʻOia, tē faʻahoʻi atoʻahia ra tātou i roto i te nātura, e aha tā te Atua e hinaʻaro ra e paraparau mai ia tātou mai roto mai i teie nātura. ʻEiaha rā tātou e faʻariro teie nātura ʻo ʻōna te Atua. E ʻere te nātura te Atua. ʻO te Atua terā e paraparau mai ra, nāna e haʻamau mai teie nātura, e ʻo te Atua terā e parau mai ra, haʻapiʻi mai ra iāʻu, e aha rā tōna hinaʻaro, e aha rā te mau hiʻoraʻa, tē au ʻia haʻapaʻohia, ʻia peʻehia, e nehenehe e ʻite te Atua tō terā e paraparau mai ra. Nō reira tātou te mea paʻi mea tāmāʻa ra. Mea mātauhia roto i nā māʻa, e nā māʻa tāmāʻa e faʻaoti i te pure. Faʻaoti tātou i te pure. Nō te mea tē ʻite ra tātou teie māʻa i tae ra mai, e parau faʻahou, nāʻu tanu tāʻu tumu ʻuru, nāʻu tāʻu tumu haʻari mea, e te haʻari puru. Mea nohia mai paʻi te ʻuru tupuraʻa mai. Mai te tau e te tau, te Atua tē hōroʻa mai te reira. ʻIa ʻamu anaʻe vau i tāʻu māʻa, tē haʻamanaʻo ra vau, māuruuru i te Atua, ʻo ʻoe hōroʻa mai teie tuhaʻa māʻa nāʻu i teie taime nei. Te Atua tā tātou e haʻamaitaʻi, ʻeita tātou e haʻamaitaʻi i te ʻuru. E nehenehe te ʻuru tā tātou e haʻamaitaʻi, e haʻamāuruuru tātou i te Atua, nō teie māʻa maitaʻi i hōroʻahia mai. Nō reira, te tahi hiʻoraʻa paʻi tō tātou, i roto i te mau mea tā tātou e haʻamori nei. Te Atua e mana hope te au i haʻamorihia, e ʻaita atu. ʻAita atu ʻē atu i te mea, ia Iehova, te hiʻoraʻa nō tātou. E te tahi tō, te piti o tōʻu manaʻo roto teie puʻe ʻīrava i taiʻohia mai, e tae hoʻi te hōʻē te mea, tē nā ʻō ra, i te feiā i mataʻu iāna ra. Te reira te haʻapaʻo maitaʻi a te Atua, te reira tāna faʻaitoitoraʻa, te auraroraʻa, e mataʻu i te Atua, auraroraʻa, haʻamoriraʻa i te Atua, faʻahoʻiraʻa, te ʻiteraʻa, e te mau maitaʻi atoʻa tāʻu e fānaʻo ra, nō ʻō mai te Atua ra. Te tahi e manaʻo. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi. I te paurohia tātou i te taiʻo i teie taramo, nō te mea tē piri atu ra tātou i te mea ʻōpani i te faʻanahoraʻa tā tātou, hinaʻaro ra vau e taiʻo mai tātou i te tahi pene parau roto i te Itaia, Itaia 43 i te ʻīrava 10, e ʻīrava pūʻohu nā tātou, e te tuahine Ana i te mea ʻoe i te reira ʻīrava, 43 ʻīrava 10, e aha tā te Atua e hinaʻaro mai nei ia tātou. 43 ʻīrava 10. E aha tā te Atua e hinaʻaro mai ra ia tātou? Tātou, e aha tāna parau. Tē parau mai ra ʻo Iehova, ʻo ʻoutou tōʻu ʻite. E tāʻu tāvini i māʻitihia e au ra. ʻIa ʻite hoʻi ʻoutou, e ʻia faʻaroʻo mai iāʻu. ʻIa ʻite ē, ʻo vau te Atua mau. Māuruuru maitaʻi, tā tātou taiʻo, e te tuahine Ana, ā? ʻIa ʻite maitaʻi paʻi tātou, tōna mau tāvini, e aha tātou i teie mahana, ʻia au i teie parau a Itaia, ā? Te Atua, e hinaʻaro mai ra te Atua ia tātou, e mau ʻite, e mau ʻite nōna, ʻere? Nō te aha rā, nō te faʻaararaʻa i te mau taʻata atoʻa. I te parau nō teie Atua, teie Atua o te poiete mai te raʻi i te fenua, mau ʻī atoʻa i niʻa iho, e tae roa mai ia tātou i te taʻata nei. ʻIa riro tātou ei mau ʻite nōna nō te faʻaʻiteraʻa i te mau taʻata atoʻa. Te pae ia tā tātou e rave nei, ā? Haʻapurororaʻa i te mau parau atoʻa. E faʻaʻiteraʻa i te parau nō te aroha o tō tātou Atua ia tātou i te taʻata nei. Noa atu ā tō tātou huru, noa atu ā tō tātou faito ʻino, i mua i te Atua, tē aroha noa mai nei ā te Atua ia tātou nei. Nā roto ia i teie mau taramo tā tātou e taiʻo iho nei, ā? Tē ʻite ra tātou i te mau taramo tā tātou i taiʻo noa mai nei, e faʻaʻite mai ra ia tātou te parau nō te aroha o tō tātou Atua ia tātou nei. Manaʻo pūʻohu i roto i ʻaurua, haʻapoto ʻino mai tātou i tō tātou mau manaʻo, te faʻahope roa, te faʻahope roa paʻi o teie ʻīrava. ʻAore paʻi e Atua e hāmanihia i mua iāʻu, e muri iāʻu, ʻoia anaʻe, e ʻite rātou e Atua ia, nō te mea, hōʻē anaʻe Atua, e ʻaita atu. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi tuahine. Manaʻo mai, haʻapāpūraʻa hoʻi ia te faʻahoʻiraʻa, faʻahaʻamanaʻoraʻa o Tāvita ia tātou teie huru tō te Atua. E ʻoia anaʻe ia tā tātou e haʻamori. E roto i te ʻīrava, tā tātou taramo, te ʻīrava 19 ra, tē nā ʻō ra, ʻua haʻamau Iehova i tōna ra terōno i niʻa i te mau raʻi. E ʻua auraro te mau mea atoʻa nei i tōna ra pātireia. Mau mea atoʻa nei. ʻOia hoʻi, i roto i te nātura. Te faʻahanahana ra rātou, ē. ʻUa haʻamau Iehova i tōna ra terōno i niʻa i te mau raʻi, e ʻua auraro te mau mea atoʻa nei i tōna ra pātireia. Te nātura, te auraro ra rātou. Tātou nā te taʻata tiʻaturi nei, tē hahi ʻē nei ā, tē hinaʻaro nei ā, e rave i tā tātou faʻanahoraʻa. Nō reira, tē piʻi mai ra te Atua ia tātou, e hoʻi iāna ra, e ʻaita e parau mai te reira feiā moʻa anaʻe tātou, e tē vai ra te mau haereʻa mai ia Tāvita atoʻa, e rohi anaʻe ra, e faʻaitoito. Ietu terā e tīaʻi mai ra, terā e toro mai ra tōna rima aroha, nō tātou pāʻatoʻa. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te tuahine Ana, māuruuru atoʻa e taeaʻe Sam, nō te reira mau manaʻo atoʻa tā tātou e paraparau iho nei, e aha nō te haʻamaitaʻiraʻa ia tātou, e haʻamaitaʻiraʻa ra i tō tātou Atua. Nō reira, hoa here mā, mau taeaʻe, mau tuahine, tā tātou tumu parau nō te hepetoma nei, ʻua tae tō ʻoe hāmani maitaʻi i niʻa i te raʻi ra. Terā tā tātou tumu parau, e te mau mea, nō te pūʻohuraʻa i te haʻapiʻiraʻa, te mau mea atoʻa tā tātou i ʻite mai, maoti rā, tē ʻite ra tātou ē, noa atu te teiteiraʻa o te pārahiraʻa o te Atua i niʻa i te raʻi, ʻua ʻite atoʻa rā tātou, nā roto i te mau taramo tā tātou i taiʻo mai ra, te aroha o te Atua, teie ā te Atua e faʻaao mai nei, e hiʻo mai nei ia tātou, e aroha noa mai nei ia tātou. E aha tā tātou pāhonoraʻa i mua i te reira maitaʻi tō tō tātou Atua, maoti rā ʻia nehenehe tātou i haʻamaitaʻi noa i te Atua. i roto i tō tātou oraraʻa. Nō reira, terā ia, Waihirama, tā tātou haʻapiʻiraʻa hiʻo mai i teie hepetoma nei, ʻia nehenehe te Atua ʻia tauturu mai, e haʻamaitaʻi mai ia tātou te vāhi, te reira rā tā tātou, i roto tātou i te māuiui, ani te Atua, tāparu te Atua. Tei roto tātou i te ʻoaʻoa, haʻamaitaʻi atoʻa te Atua i te reira ʻoaʻoaraʻa tā tātou e fāriʻi nei i roto i tō tātou oraraʻa. Nō reira, nō te mea, te mahana Faraire teie, tei roto ia tātou i te mahana faʻaineineraʻa, tomo atu ai tātou i roto i te hōʻē tāpati ʻāpī, e mai te peu noa atu e manaʻo tō tātou, e ʻāmui nei te ʻĒtārētia nō Tahiti nei e nō Moʻorea, i tō tātou vāhi haʻamoriraʻa i Pic-Vert, mai te peu e manaʻo noa atu tō ʻoutou, e nehenehe ia tātou e ʻāmui mai i teie tāpati e haere mai nei i mua ia tātou. ʻIa nehenehe hōʻē tā tātou haʻamoriraʻa i Pic-Vert. Terā, teie atoʻa ia te tahi poroʻi hōʻē nā mātou ia ʻoe, ia tātou pāʻatoʻa, ʻia maitaʻi roa tātou i te taʻatoʻaraʻa o te mahana. ʻŌpani atu ai tā tātou pureraʻa, tō tātou tuahine Ana, nehenehe ānei e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. E tō mātou Atua i te raʻi teitei, māuruuru maitaʻi i teie nei mau parau faʻahiahia mau nō mātou. Nō te mea ʻoe anaʻe te Atua teitei, i niʻa i te raʻi, i raro i te fenua nei, ʻo ʻoe anaʻe e ʻaita atu. Nō reira tō mātou Atua, ʻua riro teie mau parau faʻaitoitoraʻa ia mātou, e rātou atoʻa e faʻaroʻo mai, mai te peu ē, tē vai noa ra terā tiʻaturiraʻa i roto i te parau mau. Nō reira tō mātou Atua ē, hōroʻa mai iā ʻoe teie nei mau haʻapiʻiraʻa. ʻIa rave mātou, ʻia faʻaʻohipa i roto i te mau taʻata atoʻa e haʻati ra ia mātou i te Atua. ʻIa nehenehe atoʻa rātou ʻia ora atoʻa mai i roto i teie nei mau ʻino tā rātou e fārerei nei. E mātou atoʻa ʻia ʻāmui hōʻē, e tae noa atu te taime e hoʻi mai ai ʻoe, nō te faʻaoraraʻa i te taʻatoʻaraʻa i te Atua, nō te mea, tē tuʻu nei mātou i teie nei pure i mua i tō ʻoe pae tātauro, i mua atoʻa i tō ʻoe pae ʻāvae e te Atua, e nā ʻoe ā e haʻapaʻo mai i teie nei mau parau atoʻa. Te Atua, ʻua tae mātou i te taime hopeʻa, e tē hinaʻaro nei mātou e haʻamāuruuru iā ʻoe nā mua roa, i roto i te mau taramo atoʻa tā mātou e taiʻo mai, i roto i te roaraʻa o teie hepetoma e te Atua, ʻia nehenehe ʻoe e haʻamaitaʻi mai ia mātou. I roto i tō mātou mau ʻutuāfare ānei, i roto ānei i teie nei faʻanahoraʻa, nō teie sabbat e piri mai nei te Atua, nō te tahi ā faʻanahoraʻa maitaʻi atu ā, nō ʻō mai iā ʻoe ra, ʻo tā mātou ia e faʻahoʻi nei i mua iā ʻoe i teie nei mahana. Te Atua, haʻamaitaʻi mai ʻoe, tō mātou taeaʻe Nevada, tae noa atu tō mātou taeaʻe ia Anselme, tō rāua ʻutuāfare, e tae noa atu tō mātou taʻata haʻapaʻo pitopito ia Valencia, tōna ʻutuāfare, e tae noa atu i te mau taʻata atoʻa i roto i teie pū nei, e ʻia maitaʻi ia mātou i roto ā i tō ʻoe aroha here mau i te Atua. E ʻaita atu tā mātou poroʻiraʻa iā ʻoe te Atua, ʻo ʻoe te Atua, te ʻī, te aroha, e te hāmani maitaʻi, e a muri noa atu. ʻĀmene. ʻĀmene. ʻĀmene.